Rodolfo Landesa, Jerome Garabilis, Elina Tabwak, Maricel Banaw, Florentino Pisco Sr. and Family, Mary Joy Pestejo, Clarissa Isidro, Pasita Molina, Delia Isidro, Francisca Rigala. Kastapay magkenta iraman ngay kararagan, dagito yung amin minatay. So, Ilumina Valdres, Federico Valdres, Rinaldo Viernes, Victor Isidro, Maria Teresa Isidro, Esteban Molina, Villamor Molina, Rodrigo Molina, Alejandro Garabiles, Romulo Dagdag, Imelda Dagdag, Cecilio Garabiles, Margarita Garabiles. Tumakder ka. Umay ka, Jesus ko, ito'y arpat ko. Tapno'y salaran mo, na kami atipen mo. Pagkawanen na kang kadi, tinagurangan mi, ugasan to'y puso mi, tapnuken kamay kadi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at kumakada kayo. Kasta ko Iraman tayo pa ti kararag tayo, ti pagyaman ni Rogelia Pulmano, kastamo ti Speedy Recovery ni Jose Pulmano, ti panaykararag ti kararuan ni Nemesia. Kakabsa, ti Diyos, inted na nagiti panlubog iti biyag tayo, tapno adda, ti panangipakita na, ti bilag ken kaasi na kada tayo. Kaiso na bilag ken manang ngaasi, agtalit tayo iti grasya na. Tatlong orag may karita ang makiranod, iti dahil na santo na misteryo, bigbigan tayo ng iti basbasol tayo at pagbabawian tayo ida. Apo kaasyan na kami, Apo kasyan na, Kristo kaasyan na kami, Kristo kasyan na, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na, Kaasyan na tayo pumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ni Kristo a berbom, nakaskas dao ti panangaramid mo, a maikapya ti tao ken ka. Ipaay mo kadi, tadali ti Kristiyanos, iti narikta nga ayat, ken tinaragsak a pamati, aggagarda ang mga rambat ti piyesta ti papatay ken panagungar, ti apo-apoon ti kapya, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti muna a libro ni Samuel. Kinuna ni Apo kini Samuel. Mga laka iti lana iti ulibo, kit inka ijay Bethlehem. Inka iti may sa ataong nga agnagan iti Jesse. Agsipod ta pinilit nga agari iti may sa kadagiti anak na. Idi sumangpet da nakita ni Samuel ni Eliab nga anak ni Jesse. Kit kinuna tinakem na. Awan duwa-duwa da ito'y alalaki, asin sa takder iti matang ti Apo, ti tao a pinili na. Ngayon kinuna ti Apo ken kuana, di mo kitain ti kinagwapo ken kinatayag na. Laksidek ang sipod ta saan akas ti panagkita ti tao, ti panagkita. Kitain ti tao ti aken ruar alanga. Ngayon siya, kitait ti puso. Kastoy ti panangiparang Jesse kini Samuel. Kadagiti pito nga anak na, awan kadakwada ti pinili ti Apo. Kinuna ni Samuel,
ket sinaludsod na. At dakadipay anak mo a lalaki, at dapay maysa tiburedek, insungbat ni Jesse. Ngem adda ijay away nga paspastor kadagiti karnero. Paayabam kinuna ni Samuel. Di mi puuran di daton agingga ang makasampet. Pinaalang ro ni Jesse iti kaubingan, nagwapo ken nasanut at nga agtutubo. Rumimat-rimat dagiti matana. Kinuna ti Apo kini Samuel. Isuda ito iti pinili. Inkonsagrar mo, inala ni Samuel tilana ti ulibo. Ket inkonsagrar na ni David iti imakang dagiti kakabsat na. Inturayan ti Espiritu ti Apo ni David. Ket nagtaeng kenkwana manipod iti dayta nga aldaw. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti Apo ti pastor ko adda aminen ang masapul ko. Ti Apo ti pastor ko, at aminen ang sapul ko. Ti Apo ti pastor ko adda aminen ang masapul ko. Iti nalang to akaruutan paginanain na. Iti sibay dagiti natan na maugbog iturong na. Baro apigsa ipaay na kanya. Ti Apo ti pastor ko, at aminen ang sapul ko. Iturong na iti tumutok adalan. Gapu itinagan na. Uray pa'y na aglasatak iti inget sitnget a lugar. Diyak to agbuten, tanda ka kanya. Ti sarukod ken baston mo sa lakniban na. Ti Apo ti pastor ko, at aminen ang sapul ko. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanya. Iti matang dagiti kabusog ko. Linangaam ti ulo, ket agliplipyas ti tasa. Ti Apo ti pastor ko, at aminen ang sapul ko. May kadua may basa. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti Efeso. Ada kayo idi ti sitnget. Ngem gaputan nagbalin kayo ataw iti Apo. Ada kayo ni itilawag. Isod ka po nang agbiag kayo akas tao, tattao nga ada itilawag. Tatilawag ti mangyeg iti nawadwad apunga ti amin nakita ti kinaimbag. Kinalinteg ken kinapudno. Amen nyo ko nga ti makayayo iti Apo. Adaywan nyo dagiti tattao nga garamid ka dagiti awan serbina. Abanag ang agtawd ti sitwet. Ibutak iyo kitdi ida. Kinapudno na nagbalin o nakababain oray ti panagsarita da laing kadagiti aramidan da iti nalimit. Ket inton may parangarang ti amin na banag iti lawag. Makitang to asilalatak ti pudno akababalinda. Taag lawag ti anyaman maipaggaa dahil ko iti gapuna at kinunada. Agrin ka sika ang natulog. Bumangon ka ken patay. Ket lawagan na kanto ni Kristo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Sidadaan kang ako, nagtumpal ibilbilin mo, malaydayaw ti balikas mo, maitantanok ilagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo at na kumakada kayo. Kasta mo namin. Ti panakay waragawag ti nasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria may paigan ka, O Apo. Bayat ti panagna, pampanagna ni Jesus, nakita na ti may sa tao abulse.
na yanak abulsek daytoy a tao. Sinaludsod ken kuana dagiti adalan na maestro si asino ti aking basol ti pannakayanak abulsek daytoy a tao. Iso wenno dagiti naganak ken kuana. Awan koneksyon ti kinabulsek daytoy a tao iti basol na wenno ti basol dagiti naganak ken kuana insongbat ni Jesus. Bulsek daytoy tapno maipakita ken kuana ti pannakabalin ti Dios. Masapol nga aramiden tayo dagiti aramid ti nangibaon kanya taal daw pay dom tempera bii kat awan ti makatrabaho. Bayad ti kaaddak ditoy lubong siya ti silaw ti lubong. Idi na isaon ni Jesus daytoy timmupra iti daga. Ingamay na ti topra na iti tapok ket inyapros na ti bata iti bulsek sana kinuna kenkwana in kaagdiramos ijay pagdigdigosan ti Siloe na ibaon ti kayata sa wel ti Siloe napangarod ti bulsek ket nagdiramos idi agsubli makakitan idi makita dagiti kaaruba na ken dagiti tattao anak makaamam mo kenkwana ang makilimlimos idi kinunada saan ka di aday ti tao ang masansan nga agtugtugaw ditoy ang makilimlimos wen iso kinuna ti dadduma. Saan nga iso kinunamat dagiti dadduma kaingingas na laeng. Idi kasta kinuna mismo ti tao wen pudno asyak daydi makilimlimos. Kinunada kenkwana ngem apay ang makakita kamitten kasano ti pannakapaimbag mo. Ingamay ti maysa a tao ngagnagan Jesus ti topra na ikitapok sana inyapros kadagiti mata insungbat ti lalaki. Kalpa imbaon na kamapan agdigos ijay Siloe. Napanak nga rod, ket apaman anak adiram usak, makakita ak mitten. Sa dino ti ayan pinangpaimbag ken ka sinaludsod da, jak ammo insungbat na. Kalpasan na impanda tinaimbagan a bulsek iti yan ti dagiti Pariseyo. Andaw ti panagina na idi nang gamay ni Jesus ti pitak, a pinangagas na ti mata ti bulsek. Nga rod sinaludsod met dagiti Pariseyo no kasano ti pannakapaimbag ti matana. Inaprusan na dagiti matak iti pitak, nagdiram usak, ket ita makakita akon, kinunana kadakwada. Kinuna ti sumagmamano a Pariseyo, saan anaggapo iti Diyos ti tao ang nangaramid iti daytoy, agsipot na dinaan nuruten ti paglintigan ti aldaw ti panaginana. Kinunamot ti dadduma, kasano ti pannakabalin ti maysa a managbasol, nga agaramid kadagiti kakasta nakakaskas daaw a pagilasinan, rimso ti panagsusupadi kadagiti tattao. Iti kasta pinalutpot manen dagiti Pariseyo iti naimbagan a bulsek. Imbagam nga iso ti nang paimbag iti matam. Anya ti masaom may papanken kuana maysa a propeta insungbat na. No pay kasta sa anapatyan dagiti Hudyo a bulsek idi dayti a tao ket kita nakakitan. Isod gapo na nga inayabanda dagiti naganak ken kuana. Anak yu kadi daytoy sinaludsod da. Agpayso aya anayanak a bulsek, apay ngarod a makakitan. Wen anak mi insungbat dagiti naganak, ammo mi anayanak a bulsek, ngem saan mi nga ammo no apay a makakitan. Saan met nga ammo no si asino tinangpaimbag ken kuana. Iso ti pagsaludsodan niyo tanataenganen. Ammunan ti sungsungbat na. Sinao dagiti naganak daytoy agsipot ta mabuteng da kadagiti Hudyo. Nagnonumuan ngamin dagiti Hudyo ang mapapanaw iti sinaguga ti si asino man ang mangibaga ani Jesus ti Kristo. Dayta ti gapuna a kinuna dagiti naganak na tainganen iso ti pagsaludsodan niyo. Inayaban damanen ti tao anayanak kabulsek ket kinunada kenkwana. Ikarim iti sangwanan ti Diyos nga ibagam ti pudno, ammo mi ang managbasol dayta a tao. Jak ammo no managbasol wenno saan insungbat ti napaimbag. Daytoy ti ammo bulsekak idi ngem ita makakita akon. Anya ti inaramid na ken ka sinaludsod da. Kasano ti panangpaimbag na kadagita matam. Imbagak lang aruden kada kayo ngem didak magipangag insungbat na. Apay kayat yumanen adinggen. Kaya tiumet kadi nga agbalin nga adalan na, nagsasawan da ket kinunada, sika ti adalan na, ket da kami ti adalan ni Moises, ammo mi anagsa ti Dios ken ni Moises,
ngam no may papanit iti tao saan mi nga ammo tinaggapuan na nakakaskas daaw unay daytoy insungbat na saan nyo nga ammo tinaggapuan na ngam iso tinang paimbag kanya ammo tayo asaan nga ipangag ti Dios dagiti managbasol ngam ipangag na dagiti tattao nga agraen ken kuana ken dagiti agaramid iti pagayatan na manipod pan nakaparso ti lubong awan pay nadamag ang naglukat kadagiti mata ti tao anayanak abulsek awan mabalin nga aramidan dayta tao no saan nga agapo iti Dios nayanak ket dimmakkel kamet iti basol da kami ket ti isurumon insungbat ken kuana ket pinapanaw da iti sinagoga nadamag ni Jesus ana papanaw iti sinagoga tinaimbagan abulsek iti agsarak da kinuna ni Jesus mamati ka kadi iti anak ti tao ibagam kanyag no si asino apo tamamati akken kuana insungbat ti lalaki nakita mon kinuna ni Jesus iso ti kasasaon mamati ak apo kinuna ti tao ket nagparintumen ang nagdaydayaw ken Jesus ket kinuna na imayak ang mangukom ditoy lubong tapno makakita dagiti bulsek ken agbulsek dagiti makakita nangyat ti sumagmamano Pariseo anay talaong sadya ti kinuna ni Jesus ket sinaludsod da ken kuana bulsek kami kadi insungbat ni Jesus no bulsek kayo awan ko mapakabasulan nyo ngam agsipod ta kunayo ang makakita kayo at dalat ta basulyo karabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Wala ka isarap ka na lambiis unay dati pis-pis to. Hindi college kami, agap apostolic kami, ijay in love ko nada. Northern Luzon School of the Blind, Association of the Blind, ko na nadaya, ijay Bagyo. Hindi estudyante, dadagi tayo talaga nga naiyanak nga bulsat, na tayo awanti, tayo handa makakita. Ngam no ti tao, isuda, no na handa makakita, napigsa ti dengeg, napigsa ti kanagri nada. Maawan ni sense of sight, ngam pumigsa ti kada, naglalainda, tapaya, no mapang kami nga seminarista, aprosan da kang laang, kunana, umudan, na natayagan ka, Brother Eman. No saong kami, nagdaras na may kabisa ni Brother Rufo de Tal, kunada. So katikas kami, ipapros may Europa may, kamurwan, Brother Raymond Datan, kunada. Naglainda, may kabisa na, once a week kami lamapan, nung nagpigsa kay pala, kaya natin, tataray, ijay balayda, may kabisa na no, ayun natin lakir da, kasi nagpigsa ti sensitive, nangrong natin boses. Kaya ginggana nga, ijay may sa tatagad kaibigan, nalaing, nag-gitara, tatag piano, kanta. Bernard, mamuna. No, agad sarap kami ka, may kabisa na tayo manipod, ijay boses ko, may kabisa, Father Rufo, kuna na kayo. Lokon na pa'y, nabayag nga ka nagkitaan ko. Huwag nga ron, gawin akong ka nasikwatan ko na amo natin na ang nalaing very talented. Naglaing. Ti ko na, no mapukaw di sense of sight, yanaganan, lumain di pigsa ti dengeg, already pa nagri na. Wan, dagito yung bulsat ko na da, no daduma, nagasgasat na pa yung datayaw. Dahil tuyon tayo sa lutsod. Naapaya nga kung natin nga tattao nagduma, dali yung libro ako na natin, where is God when bad things happen to good people? Kung na dyan. Ayan na ni Apo Diyos na mapasama, timadi, kadagiti nasayaat nga tao. Tagdali sa lutsod tayo nagduma, agpay sumad, agsingsingpot ka, hanggang mag-aramin timadi, hamo mga panpakpakatan ta, lapat ka akin lapat ka iskarin lap no maala. Nagtudyo ka ng apay ng dumadatay pa iti madusa. Abdan tumad, arak la amo na chismis la abo na nakamadmadibiyag na isutot na naragsa. So ako na taytong no pa nagkakamata, nagdadumabakas na nagkamata siya, pailaan ko na tayo. Taapay yan nagdadumano, walbal, oray siya ko sa nakumati nagmayat na biyag tayo ka. Nakumano balin ako. No, datay la ko mati Diyos saan?
Awang kumati, ang saksakit ha? Oh, awang kumati, makamukam tudan ti kwarta. Agpapada tayo kumaamin, o tayo kumatigos, dinagmayat ka man. Pagpapadaan tayo kumaamin, ang agkakorta tayo amin. Pagpapadaan na kumaangan, nabipintas tayo amin, awang kam kumanga pangit. Awang kumati namang. Nung tayo kumati masurot, nagmayat kuma, awang kumati makurkurangan timakan. Ngam ko na, dahil ko sa lutsod da, nagmayat, ni Apo Isos, nagsirip na simbongbat. Kung nadagiti adalan na, maestro ko na. Si asino ti akin basol, ti panakayanak da iti atao bolsat. Basol na kadi, wano basol dagiti naganak na. Dere ko ma, salud-sudol tayo. Lokatang electric pan, malaming ka, ay mapurutang ka. Kayaan, isaranan ka malaming. Ngkan ako madatay salud-sudol tayo. Apa yan ang madusdusa kami, agsinsimpot kami mo, mannaginisa kami mo. Basol mi kadi, basol kadi ti kapuunan mi. Iso ko sa ludsod na, sino akin basol, isuna mo na dagiti naganak na. Dahito yan tayo songbat, anya ti ko na ni Apo Isos, bulsad dahito a tao, tapno maipakita kenkwa na ti pannakabalinti Diyos. Gaya ko na naiyanak a bulsad, tapno maipakita ti pannakabalinti Diyos. Kasi hindi kung kuna tayo nga where sin abounds, grace abounds all the more. Kung na nagyay, no kasano ti kaado ti basol, dakdakkel mo ti grasya, at adu mo ti bendisyon, ti grasya nga agtupak. So kung ano di kalsada tayo, no likkalit kaong di kalsada, mapilapan, magaburan, masulnitan, anya ti mga sulnit, iso ti grasya ti Diyos. Iso mauray iti sakit, uray iti problema, uray iti tuok ken pakarigatan tayo, di ta nga ad-adda nga agtrabaho ti grasya ni Apo Diyos. Isukarod ng daduma, pagsagitan mo ni Apo Diyos tangipon mo, taapaya, taagnakam ka mo, di man? Kadakan agdanatayan, una punsyonan, sikatin mo manatngat. Kuri katapaginanaan ka, ang tapangamon, kung nanay sa pagsakitin na mo, tangipon mo, baybay-an na ka, high blood ka mo. Yan, ang gado, iswag na rin niya, apayang ka na tayo sakit mo nagduma, tapno marit na mo ti panangisakit na diti tao, kinagtrabaho ti grasya na, babain mo tilain na diti mga gas, kano nagunod mo ti pang nakaagas, iso na ita, maritnam ti ginawa. Api nagdag problema, dagiti agasawa, nakamaymayat kumamot ka no dagiti agasawa ka, agsinsin na ranay da, nakasinsingkot da adwa, awan ti agtintin nang sit, awan ti agpinpin nunto, nagbayad dagiti again agasawa nga, agsinsin na ranay da agtintin nuno, mapagwadan, pakabiro ka ugat tikas tang agasawa, di langit aguni-guni kunada. Taapaya, nagdatumang si di lalaki, una di babae, agpakumbaba, dahil tatirumor ti grasya, ti kinapakumbaba. Nagbasod di maysa, idatamod nga sumurad ti grasya, ti pamatawan. Isungawan ti perfect. Tapno makita ti grasya nga aggaraw, dahil ti kunana na ito. Api nga makamkamtudan tayo, tapno umararaw tayo, ti grasya ti Diyos. Isugarod nga no dahil tayo, maawanan tayo, agkamtod tayo, ad-adda nga agkamang tayo, kini ako Diyos. Tano, itid na aminan, ay kamalipatan tayo magtayo. Dahil ti kunana, iso kunana, masaapay, awan connection na ti kinabulsit na, ti basol. No dikit di, tapno maipakita ti ad-adda agrasya ti Diyos. Nagpintas na ito, kita nyo di bulsat, haan nga na ilaganan. Bulsat, nakita na ni Apo Isos, na addaan iti pamati. Dagiti tao nga nakakita ito'y bulsat, haan nga bulsat iti mata. Ngam idinakita dan, anya ti bibinirok na, haanda nga pinati, naawanan na ti pamati kini Apo Isos. Taapaya, nakita da, anya ti panangaramid na, anya nga aldaw ti panagina na, isumangon ti apanda insingsingir. Isudang ti nagbalin a bulsat, imbes na agrag-uda, ta nakita dan di jay kabsat da,
kadwada, kalugaran da nga nakakitan, imbes nga naragsakan da, dinilaw da, di anya ko na da, aramid ti demonyo da ita ko na da. Haan nga aramid ti Diyos. Gapota aldaw ti panaginana, DJ kultura da, DJ bias da, isumanon tinagari, haanda na apresyar, ginasaya at ginaramid ni Apo Isos, haanda nga na-apresyar, DJ na imbag na napasamak yung dahito yung bulsa. Iso nga dahito bulsa, nasaratan na ni Apo Isos, na addaan ti pamati, na nakakita. Dahito yung makakita nga dati, nakita na din ibagbagada nga madi, anya ko madi na ti aldaw ti panaginana ko na ni Apo Isos, apay no nagdatabakam ijay bubon. Gapot aldaw ti panaginana, aunam ton Lunes. Ay ko bimisog to tatyanan di ma, napitington kaya tayo pa yung oragaan, mamartit to lang sidan Aramidam at irumbang, anya napatpatan ayat, wano, aldaw ti panaginana. Iso madagito yung maten, taon, anya mo tinaaramid kadakwadan, iso dan tinagbalin a bulsat. Makakita na nga agpaiso, ngam isudan tinagbalin a bulsat, tahaanda na bigbig, di grasya, nga inaramid ti Diyos kadakwada. Iti may sa akansat, kung daduma kadaya ti kurang tayo. Makakikita tayo nga agpaiso nga bulsat tayo, anya dayan. Haan tayo mabigbig na iti grasya ti Diyos. No agdagat nari natay nga sakit, nagpabasol tayo, di tayo mabigbig na adda mensahe na dayan. Ore adda sakit mo, mabali mo ti agbalin nga naragsa. Inspirasyon ka na di daduma. No sikatihan, nohan na sikati nagsakit, ni kabsa mo nagsakit, agbalin nga sikati instrumento, ti pan nakaagas. Mapaimbagan, anya ti panang paimbag. Hamot ang aramid nila kay kulas nga agbarabad ka mo ti purawal na mamakpak ka mo ten mugtoy kasakti ay ako bangking tidalon na kahan ang akas di nga pan nakaagas os-ostaw iso mo ti papapanan nyo ano ti pan nakaagas ada dagiti instrumento inaramid ti Diyos dagiti kakabsat nga pinaadal na no hamo nga makabaalan niya kajay tulungan ibingayan ti pan nagpaagas na. Dahil tapno mo makatulong ka. Tapno maring na rin tao nga adda grasya ti Diyos na itinulungan da. Dahil ti bagbaga na itibiyag tayo da ito. Han tayo aging bubulsat. Nakaadado nga grasya nga ipaay ti Diyos kada tayo. Nakado nga bendisyon nga ipapaay na kada tayo. Nadaduma ka bulsat tayo. Kitaan tayo kadagi tayo kurang. Kas nadagi ti Pariseyo. Anya ti kitaan da. Dahil pailaan aldaw ti panaginana. Di na pala agrag-rag po, nakakita na niya kabsat na. Di na pala agyaman, nakakita na niya kabsat na. Di na pala maditi pampanunutan na. Amang nakabsat, kung na ni Apo Isos, ti maudi, iti Ebanghelyo. Nabulsat kayo, awan ko mati baka basulan nyo kung na. Ngayon nagsipot ako na yun, makakita kayo, at dalat na basol nyo. Kanya ti bagbaga na, nadaduma, haan nga nakadirekta kini Apo Isos ti panagkita tayo, haan nga nagiti na imbag agrasya na ti papa ay kitaan tayo no di kura kasla ka dagiti Pariseyo sa balin nasaktan dan ta apayan ipagarot dan nga iso ti pinili ti Dios dagitoy nya naganan mamati da kini Moises tanaki sarsalita ti Dios kadakwada di da patchen nga adda nga mamati da kuma nga adda ni Apo Isos kadakwada iso nga nagsaya nga pagpampanunutan kasanumot anya ti pagbalin kanya tayo nga bulsat apay hantay makita dagiti nasayat nga aramid ti daduma ka adda di bias apay hantay makita ta sakripisyo ta pamilya tayo nilakay mo, nibakit mo, di tayo makita diyan, nakasaysaya at nasakripisyo na. Anda bias, anda pagbalin ka na tayo nga, pagbalin ka na tayo nga bulsa. Aladawatin tayo kini Apo Isos, talukatan na kuma. Iapros na kumamot, iti mata, ti isni, nga espiritu nga panagbiyak tayo, ti pisikal nga mata tayo, tapno makita tayo, ti grasya ti Diyos, nga trabaho ka na tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati iti Diyos Ama ang nakabalin amin.
Mamatay at may Iso Kristo, bugbog tong anak na kinaputay. at imao kami di Espiritu Santo. Inyanak ti Santa Maria Virgen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tayket na itanen, imbulog tayan nagitinatay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa tilangit kasi tutugaw ti manawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntot sa jay may mangkong kalagiti si bibiyag ken kalagiti natay. Mamatay met Espiritu Santo, patik met Santa Iglesia Katolika, Ti panagrindan dagiti sa santos, ti pagnakapakawan dagiti paspas. at datumat panagungar ti bagi ken biyag nga agnunay. Iti asidag ti panangrambak tayo manan ti piyesta ti panagungar, intay dawatin as ipapasnet, kinapo tayong Iso Kristo. Ti panakiranod tayo ti bunga ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar na, songbatan tayo itong galkararag, ako ang managayat, denggan na kam kadi. Apo managayat, ingge